Ma che hai giocato con la m***a? Che hai fatto? Eh sì, prima, perché c'è stato il poter boccambiarmi Ragazzi, mamma mia, che è quelli questi bambini Ciao Allora, abbiamo Zoe Che è questa qua piccolina Benzitta Poi abbiamo Quadrucco, che è questo qua piccolino Violet, che è questa qua piccolina Mamma, mamma, mamma Che è più cane E poi abbiamo Ma perché Elox non è una femminuccia, è maschile Oddio Vabbè, comunque Bene Non compenetratevi, ragazzi, basta Allora Interact Giochiamo, giochiamo con Elox Vieni qua piccolino, vieni Vieni, ho giocato di spacco il cranio Dai, dai, basta, basta, basta Allora, adesso dobbiamo andare qua che dobbiamo cambiarti il pannolino Anzi, devi andare a dormire Ma c'ho fede Hai sete? Hai sete? No, stai zitta Devo andare allora a prendere il latte E dov'è il latte? Chi è che ha ruttato? Chi è che ha ruttato, infatti il ruttino? Ah, è carino Cinque schiaffi in faccia Allora Eccolo qua, il piccolo lattun Ecco, aspetta Che riempio la robaetta E adesso posso darti il latte Sei contento? Sì Ok, bene E adesso posso, aspetta che devo shakerare il latte E ho pure fame Dai Eccolo qua Oh Le voglio ancora? Mi schiaffa Cos'è? Che cos'è? E' evo evitato E' evo evitato Dai, dai Che ne voglio ancora Su lei Dai, dai Dai, dai Dai, dai Dai, dai Dai, dai Dai, ancora, ancora Dai, dai Ora Boom Caduta per terra Calma Violet Violet Calmati Cosa c'è? Cosa c'è? No, non voglio prendere No, ho sbagliato No, ho sbagliato Boom Per terra Vai, vieni, vieni No, no Ti voglio mettere via Non voglio prendere E' beccata solo Violet Tutto bene No Pick up Dai, vieni Oh Che vuoi? Dai, allora C'è Ma devo fare la cacca Vabbè stai? Allora Devi bere il latte Devi mangiare Vi cacare Allora Non ci vuole Devi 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 Ah, ok Aspetta che ti Che ti Eh, che scatole Cioè io per non morire Devo mangiare da sola Prendere le cose da vostro Perché stai per cremare Oh, per terra No, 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 no No, lascio Devo fare la cacca Ok, va bene Andiamo fare la cacca Allora Vabbè Non lo so Che schifo Eh, check Eh, se li fatti Resto, ma a sinistra Oh, lei Ah, mi devi far fare la cacca Allora, qua Non mi fare la cacca No, è bacino, è bacino, è bacino Ok, Potti Ok Oh, che carina Guarda come cacca In pace Eh, show baby With one peak Ah, qua Eh, che cacca Ma che stai facendo? Basta scorreggiare Ma che puzza Mi devi pulire le mani Sì, sì, sì Non te li sto pulendo Ecco fatto Adesso andiamo a cambiare il pannolino Sì, guarda, è tutto sporco Is there day Oh no, need to require an item first Dai, ti sprighi Aspetta che devo prendere prima Ecco, fatto Allora Il pannolino Lo cambiamo Uno, due Che puzzo di melma Ma che puzza Guarda, è rosso come te Ho fatto un'indolta Devi pure lavare Come lavare pure? Dove ti davo? Nell'avandino Ah, qua, qua L'avandino Ok Ma che, ma che, ma che, ma che, ma che, ma che, ma che come cosa, ma che gioca con la m***a? Che hai fatto? Eh sì, prima Perché c'è stato un po' di un po' a cambiarmi Aspetta, azione Flash Ah, così E poi così E poi così Ecco fatto Eh, dai, Roma, dai Allora, ok Boom per terra Ok Adesso Ma perché Elokseg ci ha scritto Prancer? Allora Dai, che schifo Allora, come state, ragazzi? Vediamo, fammi vedere te Come stai? Mamma mia, Grucco sta morendo Eh, allora Stai spiscendo Oddio, Grucco, sto popitando, ragazzi Grucco, la leucemia, vandaggia Grucco, vai Oh Non riesco a me Oh, meglio di cacà, dai Ma stai cacando? Ma io devo andare a bambino Non stai cacando? Non sa cacare sto bambino No, non Elokseg Vieni Oh, Potti Dai, caga, mannaggia, te Che schifo Ma si sta smer***o Tutti i pantaloni Perché c'è la cac... Cioè, sta cacando con i pannolini Ma che puzza Ops Scusi Ma zoi, mannaggia Sono freddiciste Hanno usato la puzza Hanno usato la scureggia di Luca Hanno usato È ovvio, no No 1, 2... 3 Mannaggia a te Ah, a noi Ah, ha disegnato un drago Un drago Ti devo pure lavare perché giochi sempre con la m yarn Tipo Sei zitto Ecco, vattone Vediamo se stai bene Mamma mia, deve pure dormire Cioè, deve far tutto sto bambino, praticamente Ma mi hai buttato una cosa addosso Eh Lox No è Zoe che l'ha fatto Zoe dai non va Aspetta Aspetta Zoe Grucco deve mangiare pure No Il latte al massimo di non bere Basta Dai raga fatemi questa cosa Cosa vuoi Che stai facendo Basta Mannaggia sti Ma basta Aspetta Perché non posso prendere Ma che cazzo dove è sfondata sta macchina Vabbè lasciamo perdere Io sto tentando di darti Ah feed milk mannaggia Comunque Comunque io Devo dire che sono sick Quindi sono malata E mi devo pure lavare i denti Non vomitare Arriva ragazzi arriva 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 Mannaggia a te Bevi e stai zitto Ma no Da quanto sono brava No ragazzi dovete stare zitti E da mamma Ancora Cosa stai facendo Ballo E la cosa ho sede Eh si tieni No ha vomitato a darsi i miei piedi Ma che schifo fai Ok dai E diamo Ora ce la fa Tu Sono malata Basta Basta morirai Sono malata Come stai male No No Aspetta Violet Violet Aspetta Vediamo Mamma mia Violet sta morendo davvero Tutto negativo Ho preso una pizza Mannaggia Mannaggia a voi Mannaggia a voi Fai schifo come papà Ma esitta Ora ti Vabbè Ora muori No Dai a ciò orire Le pizzi sono gialli Le pizzi sono gialli Le pizzi sono gialli Esitta Bevi Ti piace Ti piace Ti piace No No non devi vomitarmelo però addosso Gesù santo Ho preso più vomito ora Che in un sabato sera Dai Bevi Ok Visto che mia madre Non mi calcola Io sto diventando Una bambina Molto intellettuale Seleggere già il libro No Finalmente se fare qualcosa Ok Poi Scusami Andiamo In bagno Catina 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 Fai la cacca Perché sono quella Blu Perché C'è un maschio Vero Vai Olatto Ma che schifo di melma Dai Guarda se ho ballato Adesso sei camminare all'impiedi No sto ballando Ok bene Ok adesso Cambiamo il pannolino in quello blu ovviamente No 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 Ah che schifo Ecco fatto Stavo pisciando tutta terra Che mi ha buttato l'acqua in faccia Ma me stai pisciando a terra Guarda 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 Sto pisciando a terra Non più fare la pipì a terra Ti pulisco Oh ma l'hai capito che sto male Oh ma l'hai capito che gli staranno altri due bambine Questa qua veramente sta bene arrivare al manicomio Che cosa hai fatto Ok va bene Dai ti pulisco E così non ci rompi più le palle Va bene piccolina Ok Ho sonno E sono malata Sono molto malata Dove dovrei portarti se stai male scusa All'ospedale A sinistra Ospedale Ah la nursery forse Quella lì No Dov'è Dov'è Ma passiamo in lì Ospedale Mamma mia Ma non c'è un'uscita Ok si c'è un'uscita Andiamo a controllare che cosa hai piccola Violet Va bene Allora Allora Adesso Vediamo Check up Allora piccolina Sì Eh beh Hai semplicemente Una broncopolmonite Ma no tranquilla Morirei solamente tra due orette Ah ok Allora bene Ok andiamo a vedere Ma adesso io cosa devo fare Scusate ti ho controllato E poi La medicina è qua forse Cura o no Need the requirement Ah ok forse questo E ora Ok bene Cucu caca caca Hai la febbrina Piccolina Non devi starnutirmi addosso Mannaggia te Ora ti becchi la marmellata in faccia Ecco Nella maglia La marmellata Nella maglia Ok perfetto Oh Oh Finito I could eat something I could eat Allora C'è da dire Anche sono Anche sono Io sto male Io sto molto male Ok Vieni qua Zio Vieni qua Zio Ho sonno Ho sonno Ho sonno Ho sonno Ah vero che sono Aspetta Ragazzi vatemi Mettere a letto Ho fame Ho fame Ho fame Ah possibile Sì Ho anche lo scago Ho lo scago Una puzzona No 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 Ora tu vai a dormire E ti lascio lì per 30 ore No no Devo andare a facerlo scago Qua notte piccolina Ovviamente ti do Il blu No Ninna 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 Oh Questa Bimba Chi la do Uppa Ma io Ah E qua Non ho capito No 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 Non riesco a farla dormire Ligere Io non stiamo Per il fiuto Per il fiuto Per il fiuto Oh Che carino Drag to blanket up Ecco fatto Hai visto piccolina Con Sto giochendo No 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 Tranquillo Ecco Hai dormito di già Mannaggia Oddio Santissimo Sono scagata Sono scagata E rock Oddio Oh Ma che cosa sto facendo Andiamo a giocare Ragazzi Venite qua Giochiamo tutti quanti Sì andiamo a giocare Però in tutto questo Boh Ho pensato solo a voi Io sto morando Eh lo so Mi dispiace Devi morire Oh Che belli Ci sono le macchinette Andiamo un po' fuori Ragazzi Andiamo un po' fuori Venite venite Sì Oh Guardate Venite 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 E la mette in il cuo Eh Ma che sto facendo Mi sono stacco Di ballare Allora Ah ragazzi Andiamo qua Al parco Al parco Dai venite Venite Attenti a non farvi vestire Oddio Ok va bene Perfetto Allora Venite qua Allora A questa parte Posso mangiare Hamburger Venite Venite qua Venite qua Venite Venite qua Nello scivolo Nello scivolo Nello scivolo Nello scivolo Bravi Bravi Mi sono persa Come si dice persa Siamo nel parco Come fai a perderti Eh io sono in un altro parco Ma sei scema Ma ritorna in gare Aiuta un po' Maionette Vabbè Adesso è un bambino Ma all'in fondo No O con il gioco con me Io Ben Ui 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 Oh Dai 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 Sticky Guarda Zoe Qua ci sono i tuoi pony I tuoi pony preferiti Che bello Oh guarda Ci sono gli unicorni Eh ci sono gli unicorni Guardate Guardate Eh che belli che sono Bello Io quello che sembra un cavallo Non posso tenerti È che c'è una bambina I bambini non salgono sui cavalli Vabbè dimmi braccio Vabbè dimmi braccio E posso gli dire Eh Ah posso farti forse Ah Che bello Ok basta Dai Adesso ti vado a buttare da un monte Ma vedi che c'è il pannone ottocitoso Che schifo infatti Aspetta che ti vado a Ti vado a Ti vado a Ti metto qua sopra Aspetta A posto Perfetto ragazzi Ti marrò lì per sempre E caduta Ok bene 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 Dai Ragazzi spero che il video vi sia piaciuto Andate a guardare questi altri video Ci vi chiede Un prossimo video Ciao ciao Così vomiti